Jemput dah. Tahu, tengok dia lah. Pegang dia dulu. Di mana makan malam? Hari kerja malam. Alhamdulillah, dah sampai ni. Dah sampai di spot ini guys. Sama Bang Erwin. Yes, malam guys. Good. Halo bang, agak dah guys. Ada nama cahaya lagi. Peralatan kita. Alhamdulillah, kuat pertama. Alhamdulillah. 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 Nah. Dodak api raya, dodak je tiba. Ukur dodak. Raya. Angin juga tiap video kita karena cuaca sangat deras ya. Bang ini habis kita ni. Dah. Ay, gemar. Yulah. Kotor.
Lagi ada basah, friend. Kita buat sambal terasi. Terasinya. Ini cabenya, bawang, sama tomat.
Siap bang? Nasi sudah disiapkan, sayur, sambal terasi campur sama ikan yang kita dapatkan malamnya. Alhamdulillah, kita bismillah. Oke guys, kita makan siang. Ikan kawan kita. Oke, semoga oke guys, kita makan sendiri, peranakan keluarga kita makan duluan. Ini kita yang terakhir. Oke.
sanggup 1,5 aja lah.